Zindabad! BJP! Zindabad! Bilu Jamatia chwng kwbang vote bai ma jitirinai! Ma jitirinai! Bilu Jamatia chwng kwbang vote bai ma jitirinai! Ma jitirinai! Tamni chini aro kwbang vote bai ma jitirinai! Ma jitirinai! Ma jitirinai! Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Lamsogo. Tipra Motha yakar phainai chini khabai khubai lamsogo. Tipra Motha yakar phainai borokno chini khabai khubai lamsogo. Tipra Motha yakar phainai chwng borokno khulumo. Tipra Motha yakar phainai chwng borokno khulumo. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Obo door to door campaign khabani khachuk song, door to door campaign. Phiya ba abo kotor pandaya, luku kuthum ya, hati pandaya, nokhla pandaya, lama o no srap laikha phaiwi Tipra Mothani yadong khoroknwi tai, bo kamini no? Rongitla, yang thai phaina, yang thai phaina, bo phaina, gana o phaidi. Nini le boro? Holodia. Acha, bono to bubagra bai tongmani, Tipra Motha tam pherlaimung, tam nuhuya, tam asaya wngwi norok oro phai. Ani khai asmani karon kha. Karon kha. Kunu borok phaio. Ang a Mothani yakarwi BJP phaio. Acha, norokni Komol Koloi, borok gwnang Komol Koloi, norok je kwbang vote bai je pass khai rohormani, norokno muhasa kaham bwthai kwlangna mankha bo? Ale maya khu. Maya da? Nang amchai ani kunu maya khu ale. Nang amchai kunu khai kwlangkha bo? Kunu khai kwlangya ble. Borok gwnang nini post tam sing Motha o? Ani post to tabuk bortomane media person no hambai. Ani post to tabuk bortomane kunu no BJP o. Oro ni kok ya, nang je yakar khaimani. Mothani tongmani. Ani post tongmani khe block committee ni kaisa member. Kaisa borok member song tongma bai, kintu member ni hisabe no samung tangma haphano o karjokari ni bisingtwi o kunu follow khai maya do. Karon hwnkhe tak satai kwlai o chwng kunu bubagra ni against o khaiya. Bubagra kintu ni jono samung tango, bubagra ni relationship hoito ba koi ek jona chaya tongo, o bisingo no naidi tini satai kwlai o hai se. Chini Ananto Babu song hai, borok to dead, kosi wng tongkha. Boyes kakha. Borok retire singna nai tongkha hai. Borok hai borok se tini dophano hamjakya hanwi a jaga o thango hwnkhe. Tai chwng hai borok rok khai kha kochomnai. Chwng uansukha, kuch na kuch milega. O tabuk khe next generation si khe to ani bwsa bwtwi to tongo tabuk 11, 12 pori tongjak hai. Next generation khe ang uansukha tam hinai, o next generation si hwnkha khe mo bwsa bwtwi ni bagwi se bwle. Hwnkhe ang bo jaga thangwi bwsa bwtwi no hamkrai khai sinai ba hai. Sakai muni kothok. Ta agi khe joto kusu sai phaikha, ta khe next generation si khe ta bwsa bwtwi ni bagwi si khe bwsa bwtwi ni tabuk jodi no nainani hinwi chwng thangkha hwnkha khe main kok hwnkha khe jara national party tongo hai ham hui aphano chini oro tribal bepar ni bisingtwi o chini montri Sir Bikas borom gwnang bo kisa misa ri tongo, chubai tongo ham humya phano je mantwi bini je khachuk twi khlai chwng hwnkha khe chwng tini kaisa porinani bagwi chini Sir EM Komol Koloi sir no bo bono bo chwng kaisa responsible narwgo. Bono kaisa school borti khainani bo kunu dare help khlai maya. Poriskar srai srai kokno ma sasinai hai. Ani oro Holodia BC o joto soto porinai tongo English medium rogo. Podre pod request khainai bo kaisa kunu help khlai maya. Chini dopharok tak borok tongnai borok chanai obo hai wngwi kaisa thanda jaga o no chwng tini khai rwkthari. Komol Koloi jodi develop khaikhe le to tong khamo norok. Komol Koloi develop na huk khaituk khaiyatuk khaichi. Je side to khumbaro, a side to no borok ma thango. Norok takhuk rok bo bujak na, je side to khumbaro, a side to no bongrai bo thango hai se. Ha? Hai de haya. Abo kaisa norok bo uansugwi naidi. Chwng asa bises khlaio, kintu mo ADC election o BJP jesa khe phano kwbang vote bai kwplai khainai chini Bilu Jamatia sir candidate, borok belai khe thang chwng hambai, bisi bai yak. Oboni bagwi chwng bisi ba kwbang vote bai mechenai hinwi abo guarantee tei warranty hai se. Jotono hambai. Bolo Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Swrang sadi kok bano ya, ang kok tong thuna bano ya, obo mangpli si kok sabo, 11 Maharanipur Teliamura constituency ni o mangpli, obo hai tabuk chwng tabuk yango camping thana ayang bwda chwng ma uno obo hai je borok ni,